Раҫҫей Президенчӗ ҫыхӑну операторӗсен яваплӑхне ӳстерекен саккуна алӑ пуснӑ. Декабрӗн пӗрремӗшӗнчен пӗр оператортан теприн патне куҫакан абонентсем хӑйсен номерне упраса хӑварма ирӗк пур. Ҫакӑншӑн 100 тенкӗ тӳлемелле пулӗ. Алӑра 3-4 симка тытса ҫӳрекен ҫынсене ӑмсанма ҫук. Пӗлтерӗшлӗ шӑнкӑрава кӗтсе те илеймӗн. Ҫынсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатас тӗллевпе ҫыхӑну ҫинчен федераци саккунне улшӑнусем кӗртнӗ. Декабрӗн пӗрремӗшӗнчен хӑвӑр кӑмӑлланӑ сотовӑй оператор патне ҫитмелле, номера упраса хӑварма ыйтса ҫырмалла, хӑвӑра килӗшекен тарифлӑ сим-карта илмелле. Хӑш-пӗр оператор интернет-сайтрах кирлӗ хутсене йышӑнма пултарать. Сакӑр кунра сирӗн ыйтӑва пӑхса тухмалла. Енчен те парӑмсем пулсан сире СМС-ҫыру килет. Заявлени ҫырсан тепӗр тӑватӑ кунран ҫав парӑмран хӑтӑлмалла. Саккӑрмӗш кун сире суйланӑ оператор патне куҫнине пӗлтерӗҫ. Пӗр регионтан теприне пурӑнма куҫакансен те час-часах усӑ куракан сим-карттӑна хӑварма тивет. Ҫитес ҫулхи мартӑн пӗрремӗшӗнчен саккун тулли вӑя кӗрет. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Николай Яковлев, Республика.